mi ca lɔw kä bɛ kɔc. Kɔn bä nɛy wanɛ kɛ ki̱t dam duŋ IO. IO ci la IO mi te rɛy lɔɔkä wanɛ map. IO mi IO bɛ wä likä dɔk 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 bɛ lɛ Riek Machar. Ma bi kɔn piɛ lɔw nuɛɛr ɛ ɣän ɛ wä di̱t thuɔɔkdä. Riek Machar wä di̱t thiɛ wel. Wä di̱t thiɛ Bantiu ma Bantiu kulum bi dɔk. Kan i̱ thol tɛk IO bäm ci dɔk. Ma bäk thol lɔwdɛ kulum. Ay wa yɛ kuɛn ni jɛ mɛ Riek Machar bä bi ka nɛy kɔn la yiëë IO bi wä ni kä dɔk. Bi bi lɔw bä bä ŋän gaay lɔw lɔw kä wanɛ. Ɛn wur mɔ ruac ɔ cual kɛ jɛ ɔ Mabor Dhɔl. Cä post ɛ duɔ̱n ɛn video dɛ. Mi cä jɛ wä nɔm video dɛ cuɔt dɛ ca i̱ ŋäc. Mi cä kulɛ mi cä dhɔŋ ɛ post ɛ cuɔ kulɛ lo̱c kä comment ni. Ca ɛ na kɛn di kɛ ruac ilatdɛ. Cuɔ jɛ ca gɔ̱r na ɛ Mabor Dhɔl. Cuɔ jɛ tɛk nɛ te ca lo̱c nä gɔaa kɛ ɛn comment section kɛ mä ci video mä yi post la ɛn jɛn gua̱a̱ŋ kua mä tɛk kɛ mä lar kɛ ji̱ raan la kueŋ ɛ jɛ ŋuɔnä. Cäŋ ci loc bä kɛ ŋuan kɛ nɛy ti ku comment lakin la luäŋ ikɛ guil kɛ mä tɛk kɛ information mä gɔaa kɛ advice mä gɔaa luäk mä gɔaa mä lar kɛ ji̱ raan la gɔ̱a̱r kɛ jɛ piny video kä raan. Jɛn mi cä ku guic ɛn comment ina cä jɛ ca yu lat in cotdɛ. Kä tɛ nɛy te ci yu thiec ca yu jo ni nɛ. Ɛn ɛ ruac inɛ mɔ ɛ lɔw Nuäär ɛ dhɔw Salva Kiir. Ɛn ɔ Nuäär ɛ gua̱a̱n dieth kɛ Salva Kiir thi̱n. Ci thaak na wen nɛ kä ji̱n mɔ ruac inɛ mɔ bi wä Warap. Mɔ ruac inɛ mɔ ci thaak na jɛ nyɔn ɛ thiec kä mɔ ruac inɛ mɔ. Ɛn lɔw Nuäär ɛ dhɔr ja̱a̱ni. Ɛn kɛn thiecni ya thiec ɛn tɔ cä mi cä jɛ nɛy tɔ yuɔ kɛ screenshot ɛn thiecni kɛn. Cuɔ kɛ nhɔ. Mɔ ruac jɛ nɛmɔ ɛn nɛmi nan la wanɛ nɛ ɛ ca push into his mouth. Ɛmɛ ko nɛy tɔ ruac thi̱n tɔ. Kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Jɛn ɣöö ca wanɛ thi̱n kɛ ɣöö Nuäär a jiök bɛ lat ɛn nɛnä. Ni ruac ɛ tekɛ SPLM-IO mi cɛ go̱o̱r mun lɔkä. Kuɛ lat dee wee lɔw ɛ kum kɛ jɛn. Dee wee lɔw diaal ɛn kɛn ti nhiamdɛ kuɛ lɛ yuɔrɛ kɛ gärarɛ. Kä ja̱a̱ŋ diaal ti kuɛɛr lɛ yay thi̱n. Ca kul jiö ja̱a̱ŋ wä lat mɛni mi ji̱ Nuäärä wä jiöni kɛ yɛn ca jɛ go̱o̱r wan mɛnä. Kä ni lat ɛn ɔmɔ cia iliŋ gɔaa. Ca lat ɛ ja̱a̱ŋ ca lɔw Nuäär ca kɛ go̱o̱r kä mun lɔkä nan. Ɛn in lat ɛ jɛ ɛn lat ni direct, indirect. Ci ja̱a̱ŋ wen nɛ ɛ mun lɔkä nan lɔw Nuäär lɛ ani nanä. Ca Nuäär i̱ go̱o̱r thi̱n kiɛ ca lɔw Nuäär ca kɛ go̱o̱r ɛ mun lɔkä nanä. Ɛn jɛ nan waŋ kɛ jɛ. Waŋ kɛ tiɛykɛ. Ɛ ciɛ mi ca jiɛ ca dɔaŋ jiɛ thi̱n ba waŋ ɛ kɛn ba waŋ rɛy duëël. Takɛ cieŋkɛ cieŋ caap. Kä ma ko̱r ɛ kä kuɔ kɛ SPLM-IO gua̱a̱n te SPLM-IO thi̱n. Dee ku go̱o̱r ci mɔ jɛn nɔ. Kä gaa nun ja̱a̱ni ca lɔw Nuäär ca kɛ go̱o̱r kä mun inan ɛ kɛ wä la ni refugee kɛ wä la ni ŋa̱c kä Ethiopia. Ca kɛ go̱o̱r ɛ kɛn. Kä ca lar kɛn ɣöö nɛnɛ ɛn ɔ kual waŋ ni jɛ mɔ kɛ tɔt kɛ tɔt. Can ɔ ci lɔw Nuäär ci kɛ bi wul te gua̱a̱r nan. Kua empty nɛ dhɔr ni kɛɛl. Ɛn nɛɛni da̱kɛ tekɛ video SSPDF mi cia nɛn. Däk jɛ mäni thol duëël mi ci ti cuŋä mi duth cuŋä. Ca waŋ ɛn puɔ̱ny ɛn wi̱cä duëël. Ca kɔc kɛ diaal waŋ puɔ̱nydɛ ni kɛɛl. Ci duɔth ni mun lɔr baŋ ci ji̱n kɛ waŋ bä. Kualɛ ɣɔɔ kɛn wakɛ jɛ ni piny. At kuɛɛl ŋa̱c ɛn tɛɛr ɔ gaarɛ. Kä nɔ ca la̱t ɛ kɛn ca gɔ̱a̱rä piny. Ɛ jɛ da̱kɛ ɛ jɛ puɔth. Bi in lɔw Nuäär kɛ tɔt bi yuthi gua̱a̱mä te thi̱n. Bi wänä diɛɛrɛ. Cä nɔ nɛɛnɛ da̱kɛ mɔ. Ca däk in gua̱th ri kɔn ɛ bi ti thi̱n. Bikɛ wä wanɛ ba dääk kɛn bikɛ nyɔɔc jiɛɛn bi wä gua̱a̱mä dɔ̱ŋ. Car dääk ni jɛ ɛn dhɔr ni kɛɛl. Ɛn jɛ ni kuɛl bi lat in direct cɛ bi kui̱ cɛ bi lat ni jɛ ni gɔɔp ɛ ca SPLM-IO ca go̱r thi̱n. Kä dee lat ni ɣöö ca lɔw Nuäär ca kɛ go̱r thi̱n. Kuɛl lat dee wee. Ai. Ar wuni Nuääri wuni kar i̱ di̱t Nuääri. Ti pual kɛ ni na. Ɛn gua̱a̱ri nɛɛni ca puɔl ni nɛy kɛn ti di. Ɛn ɣöö ca yɛ dee bɛl. Dee bɛl ni ri jɛ mi guur jɛ. Dee bɛl ni dämaar mi guur jɛ. Dee bɛl ni guur, ni gurä mi guur jɛ. Dee bɛl ni dämaar mi di̱i̱t mi ti nhiam ni mi guur jɛ. Ku mi dee inaŋ ɛ guur ɛ bia wanɛ lim gaatkä. Kä ji̱n ɛ ji̱n yi tekɛ ŋi̱th, ɛ ji̱n te buɔ̱n te yi kuɛn. Kä dee i̱ bɛ jiö bia wanɛ lim, bia wanɛ ja̱a̱ŋ wä luäk kɛ näk dämani kɔn ɛ ti̱i̱nä. Wanɛ la ŋa̱c. Kä ni ruac ɛn ɛmɔ. Ja̱a̱ŋ ɛ kuany ɛ kua guardian promote nä. Ci ja̱a̱ŋ ca guardian te kur, te kuɔr, te kun dhieec, te jɛn dhieec wi̱cdɛ rɛw. General ni tekɛ brigadier general kɛ ŋuuni kɛ colonel ku yakɛ ŋäc ɛn guɔ̱r kumɛ. A jiɛtnikiɛn ya luäŋ, wuzerikiɛn ya luäŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. A cäŋɛ ni Nueer weu thilɛ rɛydiɛn. Kuanɛ päl kä Nueeri, a cäŋɛ ni Nueer weu kɛɛl. Ci dee jɛ. A cäŋɛ ni tɛr kɛɛl. Ci dee jɛ. Kɛn ti ni Nueer weu ni, mi ca wä ba raan ba promote. Ba moc guɔ̱r ba yɛ jiö wär ko̱o̱r. Ko̱o̱r ci ja̱a̱ŋ wee ba kɛn nä. Ɛ kɛ la wakɛ thuk mac bakɛ kul wänä. Guardian ɛ kualɛ wä promote nä. Ɛ tɔ̱ŋ kɛn gaat tin ba wee kul ɛ bä ruac ɛ kɛn. Kä ni la̱t kɛ ja̱a̱ŋ ca gaatkiɛn da̱a̱ŋ te kuɔr wi̱cdɛ, te kuɔr te wi̱cdɛ te jɛn dhieec wi̱cdɛ rɛw. Ca kuany kɛn ca moc guɔ̱r. Ca gɔ̱r ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn nɛ bi ŋuan ni kɛn kä kumɛ. Ɛn jɛn ŋuɔ̱t in la̱th kɛ lät inɔ. Ɛn ɣöö bi 80% ɛ bikɛ la ja̱a̱ŋ kä kumɛ. Ɛn jɛn in la̱th kɛ lät ɔ. Ɛ ŋuɔ̱t in ŋuandiɛn kä ŋuɔ̱t ja̱a̱ni ti la̱th kɛ lät in täämɛ. Ɛ ŋuɔ̱t in dhiecdiɛn ɛ nyɔ min ca gɔ̱r ɛ ja̱a̱ŋ ɣöö nɛnɛ, they will strengthen the economic dividend. Ɛn jɛn ɣöö nɛnɛ ɛ economic dividend, duri ni ɣöö ɛn kua̱r dhɔaar ti tin dhɔɔr, ɛn resources dhɔaar ni kɛn diaal. Kuɛ tuunä jath, kuɛ tuunä da̱a̱pni, kuɛ tuunä ŋuni, kuɛ tuunä lär. Ɛ ciɛ mi gɔaa mi ti dhɔɔr, kuɛ tuunä mun. Ba kɛ däär rɔ̱diɛn. Ɛn jɛn nɛn kɛ da̱k rɔ̱diɛn ɛ position ni te kuany kɛ gaat te kuɔr te jɛn dhieec wi̱cdɛ rɛw kɛ ja̱a̱ŋ kɛn rɔ. Ɛn jɛn ɔ ci ja̱a̱ŋ wee ba ɛn kumɛ kɛ ɛn kua dhɔaar ba kɛ däär rɔ̱diɛn. Ɛ bɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ kɛ do̱r mi dɔ̱ŋ ɛ can ɣöö nɛnɛ ɛ bi bɛ rɛy kɛ bi te mi gɔaa mi bɛ jiɛ. Jɛn ca wul gɔ̱rɛ, they will strengthen. Ɛn jɛn ɣöö ba yiɛn ɛ bumɛ kɛn a cäŋ ni do̱r mi dɔ̱ŋ cɛ mɛn cɛ nuääri. Ɛ bi cunh rɛy, ɛ bi te kuël mi cunh ɛ jɛ rɛy. Ɛ ŋuɔ̱t ja̱a̱ni ni nɔnɔ. Ɣöö ba kua dhɔaar ba da̱a̱k kɛn. A päär kamnikiɛn rɔ, kamnikiɛn. Ba däär rɔ̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Wänä cä na kulɛ thiec. Cä kulɛ gɔ̱a̱r, cä you posted. Ka kulɛ ka ruac, ka lat ni cä gɔ̱a̱r ni jɛ, cä na kulɛ thiec. Gari, ɛn ti kua lär ni ti nɛn te di. Mac kɛ mun nuɔ̱ri. Kuany ja̱a̱ŋ ni rɔ̱diɛn kä kumɛ. Kua promote ni rɔ̱diɛn. Naŋ ja̱a̱ŋ ni gatkiɛn duël gɔ̱rä. Basketball, national basketball, te ni ja̱a̱ŋ thi̱n. Ɛ modeling, ɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Ɛn lät tin gɔw ti te Juba, kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Cä wee ti di̱ŋ kuay wu lät ɛn tɔ̱. Kä do̱r mi cɔal i̱ nuäär kɛɛni ku nhɔ ɛ bɛ la ŋäc kiɛ ɛ bɛ la kuany jäŋä. Cä wee ca do̱r in kɔŋ ca lɛ lat ko̱ ca nhɔɔk kɛn ɣöö bi la kuany bi dee til. Ci wi̱c jɛn piɛm ni thi̱n. Ɛ jɛ ku jɔɔc ti ci nuäär ci yɛr ɛ do̱r ti jɛn bä kɛl wi̱cdɛ rɛw nɔ ca diɛn nyɔ mät do̱r ti jɛn bä kɛl wi̱cdɛ rɛw nyɔ. Dee ŋu kulɛ la̱r ɛ kɛn kä la̱r kɛ kɛn ti ti̱i̱n ɛn ti di. Kä ken ɛ pel lɔ ji̱n do̱r mi cɔal i̱ nuäär ken ɛ wee ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ a ba kula kuanykun. Ka̱n ɛ la̱r nuäär nɔ kä la̱r kɛ kɛn ti. Ɛ kɔn kua juuc nɛ juɔy kalath canɛ lan ɛn kuany. Dee ŋu kulɛ la̱r ɛ kɛn. Kɛn tin kuany kɛ rɔ̱diɛn kä ŋot kɛ kuɛ yu teni kɛɛl ɛ Nuäär wee ti teni kɛɛl ɛ kɛ. Ti lua̱k kɛ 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 näk dämanikiɛn kä cakɛ moc. Cakɛ moc guɔ̱r ca gatdiɛn ya promote bɛ ja̱a̱ŋ nöŋ kɛ ni gatdiɛn. Ca nɛn ɛ Nuäär wee. Ci tha̱a̱ŋkiɛn ci comment wänä. Ɛn ti̱ti̱ la nɛn kɛ kɛ Nuäär wewni. Ɛn ti la lar kɛ ja̱a̱ŋ ti kɛ ɛn ti gɔ̱a̱r kɛ ja̱a̱ŋ kɛ nɛn kɛ kɛ. Ba duɔ̱ɔ̱r la nɛn ba bäl ɛ kɛn ca nɛn dee go̱o̱r ca kuën dee go̱o̱r. Mä video mi lar kɛ. Ca yɛ go̱o̱r ba la ba yɛ nɛn bä. Ɛ nɛn kɛn dɔ. Lo̱k kɛ thuɔɔk kɛn. Lo̱k kɛ thuɔ̱k. Ɛ lo̱k thukä. Ŋäc mi cual ɣän kuany, ɣän kuany, ɣän kuany. Thil mi dɔ̱ŋ mi carɛ. Carɛ ni ɣöö kuändä mɛ thil mi bi nyä. Mi ci nɛn dee tɛm mi läri jɛ. Guiyɛ ni ɣöö ji̱ ram ɛ go̱o̱r ni kuändɛ mɛnä. Ɛ jɛn go̱o̱r nɛn kuändɛ mɔ kiɛ jɛn bi nyä ni kuändɛ. Cɛ ruacdu yɛ dee mi liɛŋ. Cɛ ruacdu dee mi liɛŋ. Ram mi tekɛ car kuany wi̱cɛ mɛn mi car ni wä bɛ la kuany ci wi̱cɛ dee mi luäŋ kɛ rier. Ɛ Baibul inɛ nɛ mi lueegi dɔaar kiɛ mi lueegi mi thi wi̱cɛ duɔɔr. Ji̱n thil mi ti wi̱i̱du bä. Kiɛ mi rual i̱ yɛn dɔaar mi thi wi̱cɛ duɔɔr mi ci luek na cɛ liŋ kiɛ ci ruac cɛ liŋ. Thil mi ti wi̱i̱du. Ɛn jɛn mi ca ŋä kuɛth ɛ Nuäär weu kiɛ ja̱ŋ. Thimɛ mi luɔ̱c ɛ kɛ jiɔni ran ɛ thank you kiɛ shukran. Ɛn jɛn ɣöödi ŋa̱c ɛ Nuäär weu min tɛɛrɛ ɛ leŋu tɛɛrɛ ni kuän. Min dee kɛ wuuk ɣɔn jɛ ɛ leŋu tɛ tɛɛrɛ ni ji̱ jɛ kä. Ŋa̱c ɛ ja̱ŋ cäŋ kuɛth ɛ ŋä tɛɛrɛ ɣöö jɛn bɛ ŋä kum. Jɛn bi la kuanydɛ. Min dee kɛ wuuk tɛ kɔn nɛy tɔ leŋu. Ŋa̱cɛ min ti lɔɔcdä, ŋa̱cɛ min go̱o̱rä bä biɛt. Wuɔ̱t dee kɛ wuk kä social media. Ɛ jɛ ɛnɔ. Mä idiot. Raan mä idiot. Ci ruacdɛ ci loc. Tɛ gat kɛl yɛ gɔ̱a̱r, yɛ gɔ̱a̱r, yɛ gɔ̱a̱r. La gɔ̱r kɛ comment ca ruacni kɛ ca ɛ ja̱ŋ. Kä ŋäc nä puɔ̱ny ni ŋa̱c nä puɔ̱nydɛ ya kɔc gɔ̱a̱r duel gɔ̱r kɛl. La gɔ̱r comment ni la jiöni thank you. Waŋ lɔcdɛ. Lɔcdɛ waŋ. Wurɛ ciɛ jiɛɛn yɛn ku bɛ text nä Messenger. Yɛ gɔ̱r message di̱i̱t. Cuɔ luɔ̱c ni kɛ lany mä ti nɛnɛ wuru nan dhiec bäth. Cuɔp, cuɔp. Ɛn do deŋi yu luɔ̱c yɛnɛ. Cɛ pɛn kuethni dä. Cu nyɔɔn ɛ delete ɛn diɛɛrɛ dɛ. Cu ɛ delete ɛn Facebook dɛ. Cu ɛ block, cu ɛ delete, cu ɛ unfriend, kɛ ɣöö kɔn friend wänä. Cu ɛ unfriend, cu ɛ yu delete. Min dee kɛ wuut te di ɛ leŋu. Ŋa̱ckɛ mi ca la̱r kɛ kui̱ nɛɛni gua̱nikiɛn. Dee kɛ ŋu bi wuut te di. Thimɔ dee kɛ wu. Ɛ idiot dee bi confuse nä kɛ dee ŋɔ ja̱ dee la gua̱n wukɛ dee kɛ yu kueth kä social media. Bi jiɛn ɛ biɛt nɛy tɔ. Ɛn jɛn ta̱a̱n tekɛ Nuäär weu. Ca dee mi rualɛ kɛ. Cɛ mi la ruac nɛy ɛ bä cum nɛy ni do̱r mi cual i̱ Nuäär cä ni la kun nɛy kɛ lɛ no̱o̱ŋ ɛn jɛn ɣöö bum nɛy ni do̱r mi ci nɛy ruac ni kɛn kɛ Nuäär weuni. Cum nɛy ni yɛn do̱r mi cual Nuäär cu ja̱ bi lɔc wun baal. Ɛn ɛ nɛ ɛ bum ni yɛn ɛ tet bɛ thuɔ̱ thimɛ yi thu. Ci nɛy ti ŋuan lɔc yɛn ku thuny jiääk, ci nɛy ti ŋuan ci ku thuny give up. Te gat kɛ liŋ thiec ma media mɛ cɛ wee mɔth nɛnɛ kä ni dan nɛnɛ wee SPLM IO, SPLM. Na ci bi teri nɛy ti kɔn diaal te ruac. Cɛ jɛ wurɛ. Mä cɛ yɛ mä bi dual, mä yɛ mä bi dual. Bi nɛy di ɛn luaaku diaal ti dee ri̱i̱ŋ kɛɛl ɛ ji̱. Bi tɔ̱ɔ̱c kɛn diaal. Cɛ jiök ko̱ tɛkɛ nɛy di ti pen juuc. Tɛk nɛy ti ca guur thuɔ̱k. Ca guur thuɔ̱k kɛn. Guɔ̱rkɛ ni ɣöö pek ŋa̱diɛn in juuc bi na riŋ thi̱n. Mi ca ŋa̱c in pek mɔ juɔc kɛ jɛ ba päl. Ɛnɛ. Cɛ jiök jɛ ni bi ŋa̱c inɔ. Kä yɛn do̱r mi cual i̱ Nuäär cu ja bia ten ta̱a̱. Ɛ bum ni kɔn ɛ tet cu ja bi lɔc wun bɛ jiääk. Cu ja bi ca̱r ɛlɔ̱ŋ ɛ jiäk. Mi wi̱i̱ ca̱r ɛlɔ̱ŋ ɛ jiäk tɛ video mi lar kɔn mi dan ti̱i̱r ŋi̱thu mi wi̱i̱ ca̱r ma wi̱i̱ ca̱r ɛ jiäk bi ca̱r wä bɛ jiääk. Bi lɔc wä bɛ wä nyuan rɛy kɛ la thil cär ɛ gɔw ti bi mɛ ca̱r. Riɛk da̱a̱n ɛmɛ bɛ thuɔ̱k cuɛ ri guic ji̱ kä ba lɛl ɛ di. Ba kulɛ lɛl ɛ di nɛnɛ. Cu thiec inɔ. Cu guic yɛn mä ci ɛn jɛn thuɔɔdɛ wa. Mëë juɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ ga̱ri lɔkä ni mëë juɔ̱ɔ̱c kɛn buur. Ɛ lɛ ŋun ni kä ci na biɛt ni cir mä ɣɔw ɛn run nuɔr cɛ da̱k. Kä kuɛn ni pek kɛɛl. Kä jɛ ku jɔɔc run nuɔr yɛr ku jia cuɔ̱ŋ ni kɛɛl. Ci Fangak jiɛɛn, ci Jikäny jiɛɛn, ci Lɔw jiɛɛn, ci Bentiu jiɛɛn. Kul guic. Ɛ pek kɛɛl bäth. Lɔkä jɛn ɛ ci na nyuɔ̱th cuɔth ca dee mä di̱i̱t Junub nɛ bi li̱w. Ni kɛl Uganda ni kiɛn ca wuth ŋuɔ̱tni. Ɛn ɛ duŋ mä ɛn rol ɛn kɛn gua̱th kɔn da̱ŋ ŋuan cien pɛn dee kumɛ ja̱a̱ni tɛmɛ den lat täämɛ. Ti mi den ɛ lat. Kɛ ɛn jɛn ɣöö di bä cu ja bi car ɛlɔ̱ŋ. Kuoth ŋäcɛ thani kɛ. Kuoth ŋäcɛ wä ki̱t in bi thuɔ̱ɔ̱k kɛ riɛkdan. Mɔ la lat ikɛn dɔ ca jiön kɔn ni nyuɔɔr nɛ ɛn ni ɣöö lat ijɛ cu ja bi lo̱c la jiäk. Lo̱c jɛn bi jiäknä ɣä ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca lat Kuoth tɛkɛ thaadɛ. Ɛn jɛn ɣöö mi tɛm mi lɛnɛ ba kɔn lua̱th in Kuoth. Ca jiön kɔn ni banɛ nyuur banɛ thani Kuɔth banɛ liip. Ey. Ɛn ɛ tɔɔdɛ banɛ lɛlɛ bi Kuoth rɔɔdɛ la nyuuth ɛ kɔn thi̱n. Ɛn jɛ nɛ ca nyuuth ɛ Kuoth rɛy lɔkä. Ɛn jɛ nɔ la carɛ mäc ti ka̱pkɛ ka̱pkɛ kɛ yɛt. Thil mäc ti ya nööŋ gua̱a̱m dɔ̱ŋ thil te ya̱r mɛ bo̱o̱ SSPDF ni thilɛ jɛ. Ŋäcni kɛn tɔ̱tɔ̱nɛ. Ɛn buɔ̱m muɔc jɛn thi̱n ki lɛ wä thi gua̱a̱c ɛ wä thi̱n. Ɣöö ci na biɛt ciɛ juɔy, ɣöö ci na biɛt ciɛ nyuan. Ŋa̱c jɛ nɔnɔnä. Bum ni rɔɔdu ji̱n do̱r mi cual i̱ Nuäär cu ja bi lo̱c ju jiää cu ja bi guic ɛ thil mi bi cɛ bi mëë thuɔ̱k nɛ nɛnä. Cɛ thia̱a̱ thuɔ̱k.